Hejamara Ardi Block ni bising khobjak Dumrakari Dok ADC village o village ni bising khobjak Dugrai para Santosh Jomadar para Hasher Matha o para rogo nungjangnai tuini belai ke biya lengoi tongkha o kamiwo 32 nukhungni lukrok tongoi tongo salkduk romoi nungjangnai tuini biya lengjak borok hapung hatai bakogoi nungjangnai tui makhogo thanglai suklainani bagai lama bo snamjagya gurei pherangjati tangphangtei amsaini kisasuk netarok phaiei nai simi thango wairewai thiaba borokni jingdalrokno supungoi renani bagai mungsa tangbotang naharia hai hnaino saka amsaini Santosh Jomadar parani Bishu Deborma bote bosaka tipramothani hapangphano ongthon BJP hapangphano ongthon borokno dakti mansak nungjangnai tuini simi chengai pherangjati tei thanglaisu khlainani lama khobai nangmani sepsap khlai renani ongthoni saka Bisibu segromai amda haketai ni jingjalngai to Sare sara bosan sare sara bosan tik manta sara bosan na sara bosan tik ma khamara je sara bosor bisibu sekno obono sara bosor to sara bosor no emne hapang rok phai na fe ra nong yang o amtai rogo phaya war kaya se ko phai banggo dak ta ngona basiku tik oba haike ye ti rok nungmani bemarok romya da rombo basan chanijiman ko hungka rumbo khajireng go ungko bo tetap chare hamya rong tar mungti ti hayen no ki amting kunta oborno rogai hapangni bkhakti rogo kuno nong yang o amsai rogo sujuk subda maya da teini maya noro sasanka teini sanka te bosong potiro thangchung te sanka bla thanikas ge tam hone ni sawo nong ni kuno wadaro khari sabasa arin bor ge tabok nong ni bkhaktai বর্তমানে বিজেপি হাপাং তাম কেসানা মুসুং বিজেপি হাপাং তাম কেসানা মুসুং নং বখাকতে রগো কারেন নামতে তো আমি ছাজিনা তো 지금 거 가는 거래 뒤에 보고 저는 가리면 하나 때만 하나 내가 사내자 저 비시비시 로마이낭로 엄다 하이 때니 비알 응죠 아니 뭐 뜨이 케이 베바 비시 로마이냐 와티니 저라왕 하기 사만오다 에 서이마스 때 이마야 서이마스 와티니 뜨이만오 서이마스 때메야 뜨이 버러능 바퀴 서이마스 저거 이거 서이마스가 이거 하냐 덩어러가 기점이제 투모이 만들어요 이제 이 정탈이 탄이 만들어요 아투끼리라고 펀던다 하리 띠증 만들어요 하방니 bkhakterogo nongni o amserogo kono sujog subida jaglia da kono sujog subida yako tabusuk jora belaki sanka bolokrogo thangni salakya ponchitebo thangni saka chini emle rogo phainje phikya jingno naithemo bisingo sujog subida yako ta tabusuk jora sujog subida mai yako none o kamini mo chini para ni Santosh Jomadar para nini mo ani mo Kishore Deborma bobolong bisingo Hejamara Ardi Block বর্তমানে বিজেপি সরকার না তাম কেসার মুসং বর্তমানে বিজেপি সরকার না जों ইগো মনটা তৈ কেসার না মুসুং কারেন্ট কেসার না মুসুং লামা কেসার না মুসুং তাইসিনি তংমানি জায়গা তংথাই গাহাম গাই দিনানি মুসুং আবনো কেসারতা जों বর্তমানে গভর্নমেন্ট বিজেপি না তাতারে তৈনি ব্যবস্থা খাইরথুম খাইছেবলে খাইছে সবচেয়ে তৈনিয়া সমস্যা তৈনিয়া তাড়াতাড়ি সাকরি খাইছিং জানাই